Halo guys, kali ini kita akan mancing ikan nila spesial Lebaran. Nah, untuk umpannya di sini saya memakai cacing tanah dan cara untuk pasangnya seperti ini ya, guys. Nah, untuk spotnya ini di bawah bibit cabai seperti ini. Kemudian kita langsung lemparkan aja umpannya dan langsung disambar ikan nila besar sekali, teman-teman. Nah, di sini biar nggak lepas, saya pakai jaring buat nyerotnya. Kemudian ini dia ikan nilanya, teman-teman. Nah, setelah itu kita akan copot mata kailnya di mulut ikan ini dan kita taruh di ember. Dan ini dia hasil saya memancing hari ini, spesial Lebaran.